Ырӑ ир пултӑр, туссем! Тӳрӗ эфирта «Ирхи салам» кӑларӑм. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме эпир васкатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Халӗ эсир пире илтме анчах мар, курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма ан ман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун. Ырӑ ир сунатпӑр пурне те, пурне те хисеплӗ радио итлекенсемпе хисеплӗ телекуравҫӑсем. Тӳрӗ эфирта эсир паллах ӑнлантӑр. Ирхи салам кӑларӑм сирӗнпе пӗрле вара Вася Васин. Алена Арсентьева, сап-салам, туссем! Чӑн та, паянхи ире ҫав тери кӑмӑллӑ пуҫлама паян пӗтӗм тӗнче юрлать, ташлать. Темтепӗр туса кӑтартса савӑнтарать пире ма тесессӗн, туссем, паян пӗтӗм тӗнчери театр кунӗ. Ҫапла, ҫавӑнпа та, паллах, мӗн пирки эпир паян калаҫатпӑр-ши? Паллах, театр пирки ҫапла. Асамлӑх тӗнчине путар-ха паян ирхине ирех вӑраннӑ-вӑранманах. Театр вӑл чӑн та ҫав тери асамлӑ вырӑн вӗт-ха. Тата пӗтӗм тӗнче театр тесе каламан пулӗ хӑй вӑхӑтӗнче паллӑ драматург Уильям Шекспир. О, паллать тата курӑр-ха. Ҫапла, пӗтӗм пурнӑҫ пирӗн театр тесе каланӑччӗ вӑл. Ман шутпа, чӑн та, ҫак каларӑшпа килӗшмеллех пулӗ. Ҫапла пуль. Мӗншӗн тесен пурте эпир хамӑр пурнӑҫра та пӗр-пӗр сӑнара вылятпӑр, калӑплатпӑр. Ҫапах та пирӗн... Мӗнле сӑнар калӑплатпӑр-ха эпир пурнӑҫра? Туссемпе эпир пӗр тӗрлӗ, ӗҫре эпир тепӗр тӗрлӗ. Ҫапла вӗт, чӑнах та ҫавӑн пекех пулӗ. Палламан ҫынсемпе эпир хамӑра ҫапларах тытатпӑр. Ҫапла. Паллакан тус-юлташпа вара урӑхларах тытатпӑр. Вӑт чӑнах та, вӑт ку мӗнрен килет-ха? Вӑт пурнӑҫра эпир вылямастпӑр тетпӗр хамӑра. Пурпӗр хӑш чухне выляни те пулатех пулӗ. Ҫапла, унсӑр пуҫне, паллах, пирӗн професси шайӗнче вылякансем пур. Шӑпах вӗсем паян хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ, ҫавӑнпа та мӗнпур артиста, режиссера. Саламлатпӑр эпир чунтан чӗререн. Пирӗн республика театрсемпе пуян, ҫавӑнпа та кашни театра хӗрӳллӗ салам. Салам, туссем, сире! Артистсене ҫитӗнӳ, режиссерсене хавхалану сунатпӑр эпир. Ӗҫлӗр малалла, маттурсем. Ҫапла, паллах. Тата вот ахаль ҫынсем те питӗ килӗштереҫҫӗ-ҫке театрсене. Театрсем пирки каласассӑн, чӑн та пирӗн професси шайӗнче кӑна ӗҫлемеҫҫӗ-ҫке театрсем. Халӑх театрӗсем те пур. Вӗсем пирки те асӑнса хӑвармаллах пулӗ. Чӑнах та, ҫав тери нумай театр. Паллах, унта професси шайӗнче мар пулин те, анчах та хӑш-пӗр чухне професси шайӗнчен те ирттереҫҫӗ унти артистсем тенине илтнӗ эпӗ. Ҫав тери хӗрӳ, хавхалануллӑ вӗсем. Профессионаллӑ артистсем ӗнтӗ вӗсем эпир вӗреннӗ ҫынсем теме пултараҫҫӗ. Халӑх театрне ҫӳрекен халӑх вара, артистсем, вӗсем укҫа деньги те илмеҫҫӗ вӗт-ха ҫак театра ҫӳренӗшӗн, сӑнарсене калӑпланӑшӑн. Вӗсем, паллах ӗнтӗ, чун ыйтнипе пурнӑҫлаҫҫӗ ҫак ӗҫе. Киленеҫҫӗ ҫак ӗҫпе, пушӑ вӑхӑтра унта кайса, паллах, вӗсем канаҫҫӗ те пулӗ пӗр енчен. Ахаль пурнӑҫран вӗсем асамлӑх тӗнчине лекеҫҫӗ-ҫке-ха. Вӑт паян ир-ирех эпир театрсем пирки калаҫатпӑр. Эсир вара, туссем, ҫӳреме кӑмӑллатӑр-и-ха театра? Мӗнле театра ытларах ҫӳреме юрататӑр? Мӗн куратӑр? Камит курма юрататӑр-и е драмӑна та ҫӳреме пултаратӑр? Вӑт туссем, йӑлтах паян эпир театр пирки калаҫӑпӑр, ӑнлантӑр ӗнтӗ эсир. Ну мӗнех, ҫӗнӗ куна хаваслӑ пуҫлар. Ҫапла. Пирӗнпе пӗрле пуҫлар. Юрӑ салам. Юрӑ кӗвӗпе пӗрле ҫавӑнпа та илемлӗ юрӑ итлесе киленер-ха. Ҫуллахи илӗртӳлле илем, каҫсерен тӳпере ҫутӑ уйӑх, саншӑнах тен савӑк пуль хӗлхем. Савни парнелесшӗн ытама кӳрейми илемне. Пӗр пулсассӑн паллӑ тӗвӗлесшӗн ҫулӑмпа ҫунакан чӗрене. Пӗр пулсассӑн паллӑ тӗвӗлесшӗн ҫулӑмпа ҫунакан чӗрене. Саншӑнах ҫут уйӑх, саншӑнах, саншӑнах сар хӗвел, саншӑнах, саншӑнах ҫырлаҫҫӗ чечексем, саншӑнах юрлаҫҫӗ шӑпчӑксем, саншӑнах ҫут уйӑх, саншӑнах, саншӑнах сар хӗвел, саншӑнах, саншӑнах ҫырлаҫҫӗ чечексем, саншӑнах юрлаҫҫӗ шӑпчӑксем. Ирхи салам! Туссем, аса илтеретпӗр, паян пӗтӗм тӗнче театр кунне паллӑ тӑвать. Ҫавӑнпа та эпир ир-ирех Васьӑпа театр пирки калаҫатпӑр. Тӗп-тӗрӗс. Театр ӗнтӗ вӑл мӗн ӗлӗкренех аталаннӑ. Чи малтанах пирвайхи театр вӑл Грецире пуҫланса кайнӑ, туссем. Ку вӑл пӗрре те вӑрттӑнлӑх мар пулӗ сирӗншӗн. Чӑнах та, ҫак театрта вара арҫынсем анчах вылянӑ. Пӗрремӗш актерсем вӗсем арҫынсем. Хӗрарӑмсене темшӗн выляттарман театрта. Ҫапах та халӗ вара сцена ҫинче хӗрарӑмсем те, арҫынсем те тӗрлӗ сӑнарсем калӑплаҫҫӗ. Сӑнарсем пирки калаҫсассӑн артистӑн хӑш-пӗр чухне ҫын сӑнарне кӑна калӑпламалла мар-ҫке-ха. Йыт сӑнарне. Ҫапла, чӗрчунсене Пӗр-пӗр чӗрчун сӑнарне те калӑплама лекет артистӑн чӑн та. Унсӑр пуҫне хӑш-пӗр чухне чӗрӗ мар япалана та калӑплаҫҫӗ-ҫке. Ҫапла. Ун пекки те пулать. Вот манӑн вара пӗрремӗш театр вӑл пирӗн эрӑччен 534-мӗш ҫулта пуҫланса кайнине палӑртса хӑварас килет, туссем. Чи малтанах икӗ тӗс анчах пулнӑ: комеди тата трагеди. Комеди ашшӗ вӑл пирӗн кам-ха? Аристофан тесе палӑртаҫҫӗ. Трагедисене вара чи малтан чи пирвай Эсхил ҫырма пуҫланӑччӗ пулмалла. А, Еврипид! Чӑнах та, Еврипид туссем. Пирвайхи хайлавсем вӗсем Аристей, Прометей, Еврипида. Вот ҫак хайлавсенчен пуҫланса кайнӑ ӗнтӗ пирӗн театр. Ир-ирех Вася пире тӗлӗнтерет хӑй пӗлӗвӗпе. Мӗншӗн тесен ман шутпа нумайӑшӗ тен кун пирки пӗлмеҫҫӗ те. Халь ӗнтӗ, паллах, пӗлетпӗр. Вӑт туссем, паллах, ирхине ирех вӑранса эпир тӗрлӗ информаци пӗлме пултаратпӑр. Вӗсенчен пӗри ӗнтӗ паянхи кун театр пирки ытларах, анлӑрах пӗлсе, лайӑхрах театра та ҫӳреме тен ытларах пуҫлатпӑр. Пулма пултарать. Вот хӑш-пӗр ҫынсем ман шутпа пӗр-пӗр артистшӑн кӑна ҫӳреҫҫӗ. Вот ҫав питӗ лайӑх вылять те. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ спектакль тухать. Вӑл та вылять пулсассӑн каяҫҫӗ, вылямасть пулсассӑн каймаҫҫӗ. Ун пеккисем те пур пулӗ пирӗн хушӑра. Пирӗн хулара пур-ши ун пек, пӗлместӗп. Тен, эс илтмен кӑна? Пӗрре те илтмен, чӑннипе каласассӑн. Кӑшт каярах пирӗн радио итлекенсемпе. Эстрада ҫӑлтӑрӗсем ҫине ҫӳреҫҫӗ-ха. Вот паян унӑн концерт, ҫак концерта кайса курмалла тесе, анчах та театра ҫак артистсене кайса курам-ха тесе. Ун пекки те пулма пултарать? Пур пулӗ, пур пулӗ, анчах та сайра тӗл пулакан самант пуль ку. Ну, туссем, эпир малалла та калаҫӑва тӑсӑпӑр-ха, театрсем пирки тата калаҫӑпӑр. Кӑшт каярах сире тата интереслӗрех пулӗ пирӗн хӑнапа. Халӗ вара тепӗр пӗр илемлӗ юрӑ итлесе киленетпӗр. Каятен сассӑм инҫе, чун хӗлӗхе ҫинче. Юрлатӑп эпӗ паян, сире валли кӑмӑлтан. Тӗллевӗм пур-ха тата, тӑраймӑп вырӑнта. Эп ирӗкре яланах, мана тытаймӑн ҫавах. Эп вӗҫетӗп. Ҫунатӑм сарлака, ҫул тӗрлетӗп, пӗлӗт витӗр аякка. Ҫук чарайми хирӗҫ ҫил те ӑнсӑртран танлашаймӗ ӑмӑрт кайӑк манпалан. Мӗн чухлӗ юрӑ малта, тӑраймӑп вырӑнта. Чатмашкӑн ҫут ҫӑлтӑра, кам ӑнланмасть-ши вара? Ӳкме паманшӑн ҫӗре, тавах туссем сире. Ҫӗклентӗм ҫут тӳпене, ҫакна сунам кашнине. Эп вӗҫетӗп, ик ҫунатӑм сарлака, ҫул тӗрлетӗп, пӗлӗт витӗр аякка. Ҫук чарайми хирӗҫ ҫил те ӑнсӑртран танлашаймӗ ӑмӑрт кайӑк манпалан. Ирхи хӑна. Ирхи хӑнапа паллашмалли самант та ҫывхарчӗ, ҫавӑнпа та паллаштаратпӑр пирӗн патра хӑнара паян Иосиф Александрович Дмитриев-Трер, Ҫамрӑксен театрӗн тӗп режиссерӗ. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун сунатпӑр сире, Ырӑ кун, ырӑ кун пултӑр пурне те. Ҫавӑнпа та ирхи саламра аран-аран ҫывӑрса тӑнӑ ват ҫын килсе ларнӑ. Вӑл пурне те тӗнче театр кунӗпе саламлать паллах. Уйрӑмӑнах пирӗн хисеплӗ пенсионерсене, театрта ӗҫленисене, театрта ӗҫлекенсене тата театра юратакансене пурне те хӗрӳллӗ салам. Пуринне те ырлӑх-сывлӑх пултӑр, пурне те телей пултӑр. Ҫавӑнпа та паянхи кун театр ҫине калаҫас пулсан, хальхи чӗнтӗрлӗ чаршав ҫине кӗрсе карӑмӑр пулсассӑн, ҫав чӗнтӗрлӗ чаршав кӑҫалхи уйрӑмлӑхне палӑртса хӑварасшӑн. Кунта Мускавран, кунта критиксем килнӗ. Мускавран, Ӗпхӳрен тата Чӗмпӗртен чаплӑ критиксем килнӗ. Вӑл пире питӗ кирлӗ япала. Халиччен пирӗн ун пек япала пулман. Пирӗн тӗрӗссипе каласан Чӑваш Республикинче театр критики ҫеҫ мар, литература критики те ҫук пек туйӑнса тӑрать мана тепӗр чухне. Паллах, эпир нумай калаҫатпӑр чӑвашлӑх ҫинчен, аталану пирки ҫинчен, пурин ҫинчен те питӗ нумай калаҫатпӑр, анчах та пӗлсе калаҫакансем сахал, пӗлсе калаҫаканнисем вӗсем критиксем. Калаҫнисӗр пуҫне тата эпир пӗр-пӗр чӑн утӑмсем тӑватпӑр-и-ха? Аталантарас, аталанас Ну, ҫавна ӑна чӑн утӑмсем тӑватпӑр-и, тумастпӑр-и тенине ӑна коллег критиксем калаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен, калӑпӑр, Мягкова Ирина Григорьевна, вӑл пӗрре кӑна килмен кунта, Шупашкара. Ҫавӑнпа та, мӗнле калас, ӑна лайӑхрах курӑнать. Мӗншӗн тесен вӑл чӑваш театрне ҫеҫ мар, вӑл тӗнче театрне, вырӑс театрне, Польша, Итали театрӗсене, ну, мӗнсене конкурссене ҫӳресе тӑрать. Тӗнче тӑрӑх. Чӑнах та айккинчен лайӑхрах курӑнать. Айккинчен лайӑхрах курӑнать. Иосиф Александрович, эсир вара тӗнчери театр кунне мӗнлерех паллӑ тӑватӑр-ха? Ну, ӑна кашни ҫын пекех пулӗ. Тӗл пулатпӑр, ларатпӑр, калаҫатпӑр. Эсир хатӗрленетӗр-и ҫак уява? Ҫулталӑк тӑршшӗпе хатӗрленетӗр. Кунта, калӑпӑр, ҫулталӑк тӑршшӗнче, паллах, театрта ӗҫлеме хаваслӑ пулмалла. Юратман ӗҫе кайса ӗҫлейместӗн. Театрта ӗҫлекен унӑн хӑйӗн ӗҫне юратмалла. Ҫавӑнпа та хатӗрленетпӗр тесен те юрать. Анчах та эпир ятарласа театр кунне хатӗрлесе мар, ҫак чӗнтӗрлӗ чаршава хатӗрлесе мар, хамӑра кулленхи, хамӑрӑн кулленхи ӗҫе тӑватпӑр. Ҫакӑ ҫавӑнпа та конкурс фестивале те чӗнтӗрлӗ чаршава та эпир кашни театр эпир ҫеҫ мар, кашни театр кӑҫал иртнӗ сезонта вот иртнӗ сезонта лартнӑ спектакльсене кӑтартать. Мӗншӗн тесен йӗрки ҫавнашкал. Пирӗн кашни ҫул хӑш театрта мӗнле спектакльсем пулнине, чи лайӑххисем тесе шутланине пирӗн вӗсене пӑхмалла. Пирӗн театртан. Ольга Тургай ҫырнӑ Ален Делон е чи кирли, чи юратни аслисем валли лартса лартнӑччӗ. Эпир ӑна кӑтартрӑмӑр. Унтан тата ачасем валли Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене ятарласа хатӗрленӗ «Снежная королева» музыкӑллӑ юмах. Андерсен юмахӗ кӑтартрӑмӑр. Апла пулсассӑн чӑваш Оскарне илме ҫӑмӑл мар. Чӑваш Оскарне илме ҫӑмӑл мар. Ӑна ҫав Оскара илес тесе ӗҫлеместсен-ха. Мӗнле калас, хӑвӑн ӗҫне тӑватӑн тата тепре калап. Мӗншӗн тесен театр, пирӗн театр, ҫамрӑксен театрӗ вӑл каҫхи спектакльсене аслисене чӗнет, кӑнтӑрлахи спектакльсене ачасене чӗнет. Ҫавӑнпа та ачасем валли те пулмалла пирӗн, аслисем валли те пулмалла. Тата сире саламламалла. Сирӗн халӗ ҫӗнӗ ҫурт пур терӗҫ. Вӑл мӗнле ҫак сӑмах вӑл? Тӗрӗсех-и? Куҫрӑр-и тинех? Унта куҫиччен чылай вӑхӑт иртет-ха. Мӗншӗн тесен кинотеатр ҫурчӗ вӑл драма театрӗн драма театрӗ валли хатӗрлемен ӑна. Ҫавӑнпа та ак сцена ҫинчен тӳрех урама нихӑш театрта та тухмаҫҫӗ. Кинотеатрта ҫавӑн пек вара экран залран тӳрех урама тухса кайнӑ. Кунта акустика та урӑхларах пулӗ унта. Акустика пӗчӗк салӗнче мана килӗшрӗ. Пысӑк салӗнче унта кӑштах пур пек. Но ӑна те юсаҫ, те юсамаҫҫӗ. Ӑна юсама пӗлекен ҫын пур-и, ҫук-и. Акустикӑна вӑл йывӑр япала. Ӑна специалистсем кирлӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн кунта хушма хуралтӑсем кирлӗ. Ну, калӑпӑр, декораци мӗн тумалли, упрамалли, костюмсем упрамалли, реквизит упрамалли хуралтӑсем кирлӗ. Ҫавӑнпа та хӑҫан туса пӗтересси паллӑ мар, хӑҫан куҫасси те паллӑ мар. Анчах та унта эпир халӗ спектакльсем выляма тытӑннӑ. Пӗчӗк кӗҫӗн залӗнче, пӗчӗк залӗнче спектакльсем выляма тытӑннӑ. Шӑматкун вырсарни кунсенче эпир унта пӗрер спектакль ачасем валли вылятпӑр. Апла пулсассӑн хулен майӗпен куҫса пыратӑр эсир. Вӑл ерипен пулакан япала. Вӑл пӗр самантра тата укҫи-тенки ҫук. Укҫи-тенки ҫук. Эпир виҫшер-тӑватшар спектакль выляса кунне ҫавӑн пек хамӑр укҫапа хальлӗхе унта леш косметический ремонт теҫҫӗ. Мӗн туса тӑратпӑр. Хамӑр укҫапа, билет укҫипе. Паллах, эпир кӑшт каярах сирӗнпе татах та калаҫӑпӑр-ха, малалла калаҫӑва тӑсӑпӑр. Халӗ вара пӗчӗк тӑхтав туса илмелли вӑхӑт ҫывхарчӗ туссем. С 24 марта по 9 апреля у гипермаркета «Лента» цирк «Шипито. Золотая арена». Медведи под куполом цирка на Шентропе. Обезьяны, шоу на квадроцикле и многое другое. В Театре оперы и балета 21-й международный балетный фестиваль. 4 апреля премьера балета «Жизель». Шестое «Поедерка». Седьмое «Спящая красавица». Восьмое «Золушка». Девятое «Гала-концерт». В главных партиях солисты Большого Мариинского театра, Московского театра «Кремлевский балет» и ведущих театров России 0+. Процентов на контактные линзы Air Optics Aqua. Скидка действует до 30 апреля 2017 года во всех салонах первой оптической компании. Подробности по телефону 57 39 13 и на сайте 1optic.ru. Мартӑн 17-мӗшӗнчен «Золотой дракон» цирк пурне те Мегамол суту-илӳ ҫурчӗ умне «Эволюция хищников» ҫӗнӗ программӑпа йыхравлать. 6 апреля очаровательная Диана подарит зрителям свой сольный концерт «Все лучшее для вас», который состоится в 18.30 в ДК тракторостроителей. Только лучшие хиты и премьеры новых песен. Не пропустите. Телефон кассы 51 25 20. Какие проекты реализуют чебоксарские производители электротехники? Мы сейчас в силах закрыть потребности любого главного энергетика, абсолютно любого промышленного объекта. Какие плюсы для предприятий региона открывают санкции из-за рубежа? И кто в республике демонстрирует наиболее высокий промышленный рост? Если взять производительность труда, она очень высокая. Нет таких предприятий, организаций, кто бы мог сравниться с вами. Подробности в новом выпуске программы «Сделано в Чувашии». Смотрите 27 марта в 20 часов 30 минут в эфире национального телевидения Чувашии. Ирхи хӑна. Паян пирӗн патра туссем ҫав тери чаплӑ хӑна, сумлӑ хӑна. Казахстан Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Иосиф Александрович Дмитриев. Ҫапла тепӗр хутчен сывлӑх сунатпӑр сире. Тепӗр хутчен саламлатпӑр. Калӑр-ха, вот Казахстана эсир мӗнле майпа ҫитсе курнӑ-ха? Мӗн ӗҫленӗ-ха Ну, ӑна пурте ыйтаҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ, ялан ҫапла курӑп. Укҫа шыраса тухса кайни кунта. Мӗншӗн тесен вӑл вӑхӑтра эпир 8 миллион илнӗ мӗнре ӑслӑлӑх институтӗнче. Ҫавӑнпа та укҫи тӗрӗссипе каласан кофе ӗҫекен ҫынна, чӗлӗм туртакан ҫынна аран-аран ҫитсе пыраҫҫӗ, ҫӑкӑр валли ним те юлмасть. Кӑнтӑрлахи апата пӗр банан ҫиен те ҫав тери тутлӑ пек туйӑнатчӗ. Ҫавӑнпа та чӑваш ачи эп тахҫан вӗрентнӗ ача Валерий Васильевич Тарасов Целиноград ун чухне вӑл Акмолинск пулса хальхи Астана. Ҫавӑнтан килчӗ те хӑй патне чӗнчӗ те эп тухса карӑм ниме пӑхмасӑр тенӗ пек. Укҫа шыраса. Ну, апла пулин те унта укҫине анчах мар-ха. Унта эсир питӗ паллӑ ҫын пулса тӑнӑ. Ну, паллӑ ҫын. Ӗҫлекен ҫын, ҫын ҫынна курма пӗлмелле. А унта курма пӗлеҫҫӗ няк. Вот ҫавӑнпа та эп унта ӗҫленӗшӗн ҫав тери савӑнатӑп. Мӗншӗн тесен халь пирӗн Станислав Васильев ҫавӑн пек ман пекех ҫапкаланса ҫӳрет. Казахстана халь вӑл Казахстанра пӗлнӗ тӑрӑх. Вот. Ҫавӑнпа та тухса ҫӳрекен ҫын вӑл выртан каска мӑкалать, кусан каска якалать тенӗ пек. Ҫавӑнпа та вӑл, мӗнле калас, вырӑс драматургийӗпе, ытларах вырӑс драматургийӗпе ӗҫлеме май пачӗ. Кунта куҫарса, калӑпӑр, чӑвашра куҫарса е чӑваш артисчӗсемпе мӗнле калас, чӑваш артисчӗсемпе вырӑсла выляса. Ман шутпа вӑл питӗ тӗрӗс мар, мӗншӗн тесен чӑваш артисчӗсем вырӑсла выляни, ну, вӑл каллех нуша кулач ҫитерет тени пулать. Мӗншӗн тесен эпир кӑнтӑрлахи спектакльсем пӗтӗмпех вырӑсла вылятпӑр. Чӑвашла ачасем валли лартас тесен те халь капла калаҫма пуҫларӗҫ. Халь ачасем ялта та чӑвашла пӗлмеҫҫӗ, ҫавӑнпа мӗн тума лартмалла чӑвашла спектакльсем? Апла пулин те эпир чӑваш ҫӗрӗнче пурӑнатпӑр, эпир чӑвашсем, ҫавӑнпа енчен те эпир ҫак вӑхӑт таппипе кайса чӑвашла пӗлмеҫҫӗ тесе вырӑсла лартма пуҫларӑмӑр пулсассӑн наци театрӗсем, чӑвашла калаҫакан театрсем ӑҫта ҫитетпӗр-ха эпир? Ҫавна наци театрӗсен вӗсен хӑйсен хӳтлӗхӗ пулмалла. Министерство шайӗнче, правительство шайӗнче наци политики пулмалла, чӗлхе политики пулмалла. Пирӗн чӗлхе политики ҫук, наци политикине министерство мӗнле те пулин тытса пыма тӑрӑшать пулӗ тесе шутлатӑп эп. Мӗншӗн тесе калӑпӑр, Ҫеҫпӗл кинотеатрне хуларан туртса илсе пирӗн театра пани вӑл питӗ пысӑк ӗҫ. Вӑл питӗ пысӑк ӗҫ. Калӑпӑр, кино мӗнле чӑваш кино союзӗ теҫҫӗ чӑваш кино пӗрлешӗвӗ уҫни вӑл мӗнле калас министерствӑн министерство тунӑ паха ӗҫ. Ӑна кашни министрах тӑваймасть. Ҫапла. Мана вара сирӗн хушма ят питӗ кӑсӑклантарать. Трер тени мӗне пӗлтерет-ха вӑл? Трер тени вӑл мӗнле калас юханшыв ячӗ тата мӗн ял ячӗ. А, ял ячӗ тата? Сирӗн тавӑшсем унта ӑна пӗлмеҫҫӗ те пулӗ. Вӑл ял ячӗ. Ӑҫта, мӗнле тӑрӑхри ял хаҫат вӑл? Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи, ҫав Канашпа Ҫӗрпӳ районӗсем хушшинчи ял ларать пирӗн Йӳҫкасси ятлӑ. Халь анчах шӑнкӑравларӗҫ, мӗн тесе, эс хӑвӑн ҫӗрне пӑхмасӑн, ял, ялти ҫӗре чӑнах та пӑхмасть, унта кайса та курман. Ҫавӑнпа ҫав вырӑна сутӑн илес текен ҫын тупӑннӑ тет. Ҫав ҫын шӑнкӑравлар калаҫса татӑлайман-ха. Миҫе миллиона сутса ярап-ши ӑна? Паян пӗтӗм тӗнчипех театр кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Сирӗншӗн вара театр мӗн вӑл? Вӑл, паллах, ӗҫ кӑна мар пулӗ? Вӑл ӗҫ. Ӗҫ. Анчах та юратнӑ ӗҫ. Анчах та пӗлекен ӗҫ. Эп ҫав ӗҫе ҫеҫ пӗлеп. Эп урӑх нимӗнле ӗҫе те пӗлместӗп. Мӗншӗн тесессӗн куҫарусемпе аппаланни, куҫарусем туни вӑл та мӗнле калас режиссер ӗҫӗ пекех. Анчах та эсир ҫак ӗҫсӗр хӑвӑра курмастпӑр терӗр урӑх ниҫта та. Урӑх пӗр ӗҫ те пӗлместӗп. Урӑх ниме те юрӑхсӑр. Анчах та пӗлетӗр-и, вот манӑн халӗ урӑхла та ҫирӗплетсе калас килет. Енчен те эсир театр ӗҫне пӗлетӗр пулсассӑн, апла пулсассӑн эсир урӑх профессисем пирки те мӗнлерех тӗслӗхрен тухтӑрӑн мӗнлерех пулмалла-ха, мӗн пӗлмелле-ха вӑл, е вӗрентекен мӗн пӗлмелле, мӗнлерех вӗрентет ҫынсене вӑл. Йӑлтах эсир ҫак профессисем, ҫак ӗҫсем пирки питӗ тӗплӗ пӗлетӗр пулӗ. Ма тесессӗн, мӗнле-ха эсир кӑтартса пама пултаратӑр ҫын пурнӑҫне, енчен те унӑн психологине пӗлместӗр пулсан? Ну вот эс хӑвах каларӑн, психологине пӗлсен, анчах та калӑпӑр, тухтӑрсем, вӗрентекенсем, вӗсем психологине пӗлмесен те пултараҫҫӗ. Вӗсене, мӗнле калас, ачи кирлӗ мар, вӗсен укҫа ӗҫлесе илмелле. Пурин те мар вӗт-ха. Вот пурте мар, ҫавӑнпа та унта та, мӗнле калас, талантлӑ ҫынсем кирлӗ. Тухтӑрсем те талантлисем пулаҫҫӗ, укҫашӑн ӗҫлекеннисем пулаҫҫӗ. Вот кайса килмене, вот нумай пулмасть эп кайса килтӗм. Мана, мӗнле калас, БАД теҫ, биодобавки ҫырса пачӗҫ. Паян аран-аран ҫурӑма тытса ларап. Ҫав биодобавкине ӑна ӗҫместӗп паллах, вӑл эмел те мар, мӗн те мар. Вот, хаклӑ тата. Ҫавӑнпа та ман шутпа унта, унти тухтӑр вӑл, мӗнле калас, ахаль хӑйне сахал тӳленӗшӗн макӑрса ҫеҫ ларать. Мӗншӗн укҫи вӗсене чӑнах та, вӗсене тӳлекен укҫа чӑнах та пӗчӗк. Унпа 30 ҫулхи ҫамрӑк ҫын пурӑнаймасть. Иосиф Александрович, паллах, эпир нумай калаҫса ларма пултаратпӑр. Уйрӑмах паян, мӗншӗн тесессӗн паян пӗтӗм тӗнчере театрсен кунӗ. Уйрӑмах ӗҫ укҫи пирки, уйрӑмах театрта. Ҫапла, паллах. Анчах та пирӗн, шел пулин те, вӑхӑчӗ те сахалрах. Ҫавӑнпа та пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр сире паян ир-ирех пирӗн пата ҫакӑнта килнӗшӗн, пирӗнпе пирӗн калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Ман арӑм пур, вӑл вӑратать. Ирхинерех. Арӑм вара театр ятлӑ пулӗ-ха. Мельпомена. Тавах. Муза. Пӗтри пирӗн передач. Халӗ халь пӗтсех пӗтмен-ха, ҫавӑнпа та пӗр-икӗ сӑмах кӗтетпӗр сирӗнрен. Мӗн суннӑ пулӑттӑр-ха эсир? Пирӗн куракансене, театра юратакансене, тӑван халӑха. Чи малтан эп мӗн суннӑ пулӑттӑм? Кил хушшинче те, ял хушшинче те, хула хушшинче те, республика хушшинче те пирӗн суяран, хамӑра хамӑр суйнинчен, ҫынна суйнинчен, халӑха суйнинчен, влаҫсене суйнинчен, куҫран каламанни вӑл суйниех пулать. Ҫавӑнпа та суяран, хамӑр хушӑрти, хушӑмӑрти суяран писмелле. Пире ӑҫта суя, ӑҫта чӑн, ӑҫтана курса тӑмалла. Е калӑпӑр, те чӗнмелле, те чӗнме вӑхӑт ҫитессине кӗтсе тӑмалла. Тӳрех тен калама та юрамасть. Вот калӑпӑр, паян эпӗ куртӑм темскер ҫапла, тӳрех калама та. Анчах та ӑна каламасӑр тӑма юрамасть. Мӗнле те пулин суяна хирӗҫ ултава хирӗҫ мӗнле те пулин калаҫмаллах, мӗнле те пулин тӑмаллах. Чи кирли ҫавӑ. Мӗншӗн тесен ҫемьере суяран пуҫланать аркану. Пӗтӗмпех пӗтӗм аркану ҫӗршыв таранах суяран пуҫланать. Тавтапуҫ сире, Иосиф Александрович. Пирӗн вара туссем тепӗр пӗр илемлӗ юрӑ итлемелли самант ҫывхарчӗ апла пулсассӑн итлер, савӑнар. Ҫырма юхать, ҫырма юхать, ҫумӑр шапӑртаттарать. Сарӑ хӗрӗн куҫҫуль юхать, чӗри шатӑртаттарать. Хӗвел анать, хӗвел анать, шевлисене пуҫтарать. Сарӑ пике чӗтре-чӗтре каччӑ ҫумне йӑпшӑнать. Хӗвел анать, хӗвел анать, шевлисене пуҫтарать. Сарӑ пике чӗтре-чӗтре каччӑ ҫумне йӑпшӑнать. Уйӑх тухать, Уйӑх тухать, уйӑх ҫути ҫутатать. Сарӑ хӗрӗн нӳрлӗ питне каччӑ тути ӑшӑтать. Шуҫӑм килет, шуҫӑм килет, пайӑркине пайӑрлать. Сарӑ хӗрӗн чун савнийӗ паян салтака каять. Шуҫӑм килет, шуҫӑм килет, пайӑркине пайӑрлать. Сарӑ хӗрӗн чун савнийӗ паян салтака каять. Ирпеле те кӑнтӑрла та каҫпала та сӗм ҫӗрле икӗ ҫамрӑк тупа турӗҫ ӗмӗрех пулма пӗрле. Пӗр ҫулталӑк иртсе кайӗ вӑхӑт хӑвӑрт ҫаврӑнӗ, сарӑ пике сар каччине чыслӑн кӗтсе пурӑнӗ. Пӗр ҫулталӑк иртсе кайӗ вӑхӑт хӑвӑрт ҫаврӑнӗ, сарӑ пике сар каччине чыслӑн кӗтсе пурӑнӗ. Ҫумӑр ҫутӑр, шывӗ юхтӑр, хӗвел анса хӑпартӑр. Савнӑ каччӑ савни патне ырӑ-сывӑ таврӑнтӑр. Упӑшкапа арӑм пулса ӑшӑ йӑва ҫавӑрма, ачисемпе мӑнуксемпе ӗмӗрӗпех савӑнма. Упӑшкапа арӑм пулса ӑшӑ йӑва ҫавӑрма, ачисемпе мӑнуксемпе ӗмӗрӗпех савӑнма. Татӑлаҫҫӗ те ӳкеҫҫӗ чӑмӑр ҫумӑр пӗрчисем, Хӗрпе каччӑ уйрӑлаҫҫӗ, тӗл пулаҫҫӗ эх вӗсем. Хӗвел анать, хӗвел анать, шевлисене пуҫтарать, Сарӑ пике чӗтре-чӗтре каччӑ ҫумне йӑпшӑнать. Хӗвел анать, хӗвел анать, шевлисене пуҫтарать, Сарӑ пике чӗтре-чӗтре каччӑ ҫумне йӑпшӑнать. Ҫӗнӗ кун. Ҫӗнӗ кун. Паянхи уявсемпе паллаштаратпӑр, паллашатпӑр. Тепӗр хутчен палӑртса хӑваратпӑр, паян пӗтӗм тӗнчипех театр кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уява вара пӗрремӗш хутчен 1961 ҫулта уявланӑ. Гагарин космоса вӗҫсе кайсассӑн. Паян хӑйсен професси уявне ҫар ҫыннисемпе Раҫҫейри Наци гвардин ҫар хӗсметӗнче тӑракансем тата граждан персоналӗ паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку уява кӑҫал пирвайхи хут паллӑ тӑваҫҫӗ туссем. Малалла вара малалла паян кам ҫуралнине пӗлетпӗр. Мӗнле паллӑ ҫынсем. Ҫак кун 1845 ҫулта паллӑ физик, физика историйӗнчи пӗрремӗш Нобель премийӗн лауреачӗ Вильгельм Рентген ҫак тӗнчене килнӗ. 1895 ҫулта вӑл рентген пайӑркисене уҫнӑ. Ҫавӑн пекех 1927 ҫулта Мстислав Ростропович Совет тата Раҫҫей дирижерӗ, виолончелисчӗ, СССР халӑх артисчӗ кун ҫути курнӑ. Саламлатпӑр. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян паллӑ кинорежиссер, актер, сценарист, продюсер Квентин Тарантино паллӑ тӑвать. Ох, паллах ӗнтӗ, Тарантино фильмӗсене эпир пурте курнӑ, киннисене. Анчах та тӗрлӗрен ыйту хускатаҫҫӗ-ха вӗсем. Ҫавӑнпа та пӗрин кӑмӑлне каять, теприн кӑмӑлне каймасассӑн та пултарать. Ма тесессӗн питӗ нумай юн унӑн кинойӗсенче. Питӗ нумай ӗнтӗ переҫҫӗ, касаҫҫӗ, темне пӗр хӑтланаҫҫӗ. 1925 ҫулта геолог, геологипе минералоги ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ профессор Василий Герасимович Герасимов ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫавӑн пекех 1925 ҫулхи пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракасси ялӗнче Вячеслав Никитич Никитин РСФСР тава тивӗҫлӗ юрисчӗ ҫуралнӑ. Улатӑр районӗнчи Кувакино салинче 1931 ҫулта математик техника ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ Василий Александрович Стрежнев кун ҫути курнӑ. Черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян йӗлтӗрпе чупас енпе спорт маҫтӑрӗн кандидачӗ Вӑрнар районӗнчи Малтикасси ялӗнче Роза Николаевна Кармалитова ҫуралнӑ. Вӑрнарсем паян паллах ӗнтӗ паллӑ тӑвӗҫ ҫак уява. 1959 ҫулта Чӑваш Республикин журналистсен союзӗ йӗркеленнӗ. Петр Петрович Михайлов е урӑхла каласассӑн Петӗр Петти Вӑрнар районӗнчи Уйкас Кипекри 1965 ҫулхи пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Хӑйсен менелникӗсене паян Александр, Августа, Лазарь, Иван, Филет, Бенедикт, Бенедикт, Михаил, Феодосий ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсене эпир, паллах, чун-чӗререн саламлатпӑр, менелник кунӗ ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей тата ӑнӑҫу сунатпӑр. Илемлӗ юрӑ пултӑр, парне, туссем. Ҫуркунне утӑм эп сана Вӑтанса калаҫрӑм эп санпа Парнелерӗм, парнелерӗм Пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм Парнелерӗм хам юратӑва Туссем юрлатпӑр-и? Парнелерӗм, парнелерӗм Пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Пӗлӗтсем шӑваҫҫӗ аякка, инҫете каяҫҫӗ шухӑшсем. Эс юрлаттӑн, эп итлеттӗм, шӑп ҫак сассуна итлеттӗм, ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Эс юрлаттӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм, ҫуллахи илемлӗ каҫсенче туссем аллисемпе. Шупашкар! Мӑйран яраттӑм ӑсатса Хыттӑн чуптӑваттӑн эс мана Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ Хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ Пирӗн юратӑва ӑмсанса Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ, хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ, пире юратӑва ӑмсанса. Ҫуркунне тӗл пултӑм эп сана, парнелерӗм хам юратӑва. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ юратупа туслӑх чӗрере. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ юратупа туслӑх чӗрере. Маттурсем! Тепӗр хутчен ҫуркунне тӗл пултӑм. Вӑтанса калаҫрӑм. Пурте пӗрле парнелерӗм па. Маттурсем! Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Кӑсӑклӑ пулӑмсем. Паян эпир иртенпех театрсем пирки калаҫатпӑр. Малалла та театрсем пиркиех, паллах, сӑмаха тӑсатпӑр. Театр искусствӑн пӗр тӗсӗ. Драма хайлавӗсене сцена ҫинче выляса пани. Спектакль лартмалли ҫурта та театр теҫҫӗ. Профессиллӗ театр шайӗнче Шупашкарта пиллӗк театр ӗҫлет. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ, вырӑс драма театрӗ, чӑваш ҫамрӑксен театрӗ, оперӑпа балет театрӗ тата пукане театрӗ. Вот шӑпах ҫав. Театрсем пирки тӗплӗнрех пӗлетпӗр. 1918 ҫулхи, 18-мӗш ҫулхи январӗн 27-мӗшӗнче Хусанта чӑвашла тумланнӑ каччӑсемпе хӗрсем чӑваш юррисем юрласа, чӑвашла калаҫса Александр Островскин «Хӑв пурӑнас тенӗ пек ан пурӑн» пьесине лартнӑ. Ҫамрӑксем пьесӑри ӗҫсене чӑваш ялӗнче пулса иртнӗ пек сӑнарласа пани тӑван килӗсенчен аякра пурӑнакан, тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлекен рабочисене, вӗренекенсене савӑнтарнӑ, чунӗсене тыткӑнланӑ. Ҫак куна Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ ҫуралнӑ кунӗ тесе шутлаҫҫӗ. Выҫлӑхпа вӑрҫӑ алхаснине те, укҫа-тенкӗ ҫуккине те пӑхман. Хӑйсемех драматург та, режиссер та, актер та, художник та пулнӑ ҫамрӑксем. Иоаким Максимов-Кошкинский, Ольга Тихонова Ырзем, Петр Осипов, Георгий Зайцев, Талмӑрса, Михаил Акимов Аруй ячӗсене халӗ пурте пӗлеҫҫӗ паллах. Сӑмах май, чи пӗрремӗш чӑвашла пьесӑна шӑпах Михаил Акимов Аруй ҫырнӑ. 1920 ҫулта Чӑваш автономи облаҫне туса хурсан патшалӑх театрне пирӗн тӗп хуламӑрта Шупашкарта йӗркелеҫҫӗ. Хусантан чӑваш артисчӗсен ушкӑнне чӗнсе илеҫҫӗ. 1933 ҫулта ҫамрӑк коллектив Академи театрӗ ятне илме тивӗҫ пулать. 1959 ҫулта театр чӑваш литература классикӗ Константин Васильевич Иванов ячӗпе хисепленме тытӑнать. 1977 ҫулта Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн ҫӗршывӑмӑр пирӗн чӑваш театрне Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденӗпе наградӑлать. Вырӑс драма театрӗ куракана Шекспир, Мольер, Грибоедов, Чехов, Горький тата ытти нумай авторӑн пьесисемпе савӑнтарать. Чӑваш драматургӗсен ӗҫӗсене те вырӑсла куҫарса сцена ҫине кӑларать. 1922 ҫулхи раштав уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче Островский пьеси тӑрӑх лартнӑ Василиса Милентьева спектаклӗпе пӗрремӗш театр сезонӗ уҫӑлнӑ. Ҫамрӑксен театрӗ 1933 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫак ҫул акан виҫҫӗмӗшӗнче Шупашкарти пионерсен керменӗнче тинтерех ҫеҫ чӑмӑртаннӑ ҫамрӑксен театрӗн коллективӗ куракансене хӑйӗн пӗрремӗш ӗҫӗпе паллаштарнӑ. Ку вӑл Эл Бочинӑн «Ҫамрӑк си» театрта ӑна «Таптас» ятпа кӑларнӑ. Пьеси тӑрӑх лартнӑ спектакль пулнӑ. Ҫапла вара ҫурхи хӗвел пайӑркисем ашшӗпе республикӑри ҫамрӑксен театрӗ ҫуралнӑ. Вӑрҫӑччен тата вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӑл ытларах вырӑсла спектакльсем кӑтартнӑ пулсассӑн, 1957 ҫултан пуҫласа спектакльсене пурне те чӑвашла лартма пуҫланӑ. Халӗ ӗнтӗ вырӑсла та, чӑвашла та. Ҫапла кӑна пирӗн паянхи хӑна Иосиф Александрович ҫапла тӗп режиссер, хальхи ҫамрӑксен театрӗн тӗп режиссерӗ каласа хӑварчӗ. Малла каятпӑр. Чӑваш ҫыравҫисем ҫамрӑксен театрӗпе тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче Николай Терентьев, Николай Сидоров, Николай Угарин, Арсений Тарасов ҫырнӑ драмӑсемпе мыскарасене куракансем кӑмӑлласа йышӑнаҫҫӗ. 1959 ҫулта Шупашкарта тата тепӗр театр, музыка театрӗ, хальхи ячӗ оперӑпа балет театрӗ уҫӑлнӑ. Ӑна йӗркелекенӗ унӑн пӗрремӗш тӗп режиссерӗ тата илемлӗх ертӳҫи Борис Марков пулнӑ. Вӑл ертсе пынипе музыка театрӗн артисчӗсем халӑха опера, оперетта, балет лартса савӑнтарнӑ. Театрӑн пӗрремӗш ӗҫӗ Александр Алга поэмипе тӗпе хурса Федор Васильев ҫырнӑ «Шывармань» опера. Ав еплерех. Ҫапла малалла каятпӑр. Чи ҫамрӑк куракансемшӗн ӗҫлекен театр вара вӑл Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ. Ӑна 1945 ҫулта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи чарӑннӑ ҫул уҫнӑ. Пукане театрне йӗркелекенӗ Сергей Мерзляков, хӑех режиссер, педагог, драматург, художник пулнӑ. Сцена ҫине кӑларнӑ пӗрремӗш ӗҫӗн авторӗ те вӑлах пулнӑ. Премьера ячӗ «Три подружки» виҫӗ хӗр тантӑш. Вот туссем, курӑр-ха, таҫта та кайса курма пулать чӑн та. Пукане театрне те кайса курма пултаратпӑр, ҫамрӑксен театрне те. Чӑваш академи драма театрне те, паллах, ӗнтӗ юрататпӑр эпир. Ҫапла чӑн та. Паян эпир ирех хамӑр республикӑри театрсем пирки ытларах пӗлтӗмӗр, кӑсӑклантӑмӑр. Туссем, эсир вара хӑш театра ытларах ҫӳреме кӑмӑллатӑр? Тен, сирӗн килтех театр? Ҫапла. Паян камит, ыран драма, тепӗр кун мелодрама. Кам пӗлет? Ахальтен палӑртмарӑмӑр ӗнтӗ ирхи салам кӑларӑмӑн пуҫламӑшӗнчех пӗтӗм пурнӑҫ вӑл театр тесе. Ҫапла, туссем пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Ҫӗрте виҫҫӗ хумсем ҫине хуллен майӗпен куҫатпӑр эпир. Унта вара тата тӗплӗнрех сӳтсе явӑпӑр. Ытларах ӗнтӗ кил хушшинче мӗнлерех пьесӑсем лартни пирки те ыйтса пӗлӗпӗр сирӗнрен. Паллах, кӗтетпӗр сирӗнрен ҫырусем, туссем. Ҫапах та ытларах паян професси шайӗнче ӗҫлекен театрсем пирки калаҫас килет пулӗ, мӗншӗн тесен вӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ, ҫавӑнпа та артистсем пирки, режиссерсем пирки. Парнелӗр чечексем артистсене. Ҫапла. Паян тата каласа хӑвартӑмӑр, кашни ҫулах ӗнтӗ ҫулсерен пирӗн республикӑра Чӗнтӗрлӗ чаршав ятлӑ конкурс иртет тӗрлӗ театрсем хушшинче. Унта та, паллах, кайса Кӑҫал вӑл Чӑваш академи драма театрӗнче иртет, ҫавӑнпа та а, пуҫламӑшӗ пиллӗк сехетре туссем, ҫавӑнпа та кайса курма, паллах ӗнтӗ, пултаратӑр. Ҫапла, унта, паллах, тӗрлӗ театр хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарӗ. Тата ҫак Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурс пӗтӗмлетӗвӗ те пулӗ тӗрлӗ номинацисенче унта тупӑшаҫҫӗ. Паллах, чӑваш Оскарӗ илме кам тивӗҫлӗ пулӗ, вӑт паян пӗлетпӗр те. Ҫапла, мӗншӗн тесессӗн паян тепӗр хутчен палӑртса хӑварас килет. Пӗтӗм тӗнчех театр кунне паллӑ тӑвать. Ун пекки ҫулталӑкра пӗрре кӑна пулать-ҫке-ха. Аха. Ҫавӑнпа та аякра тӑрса юлмалла мар пирӗн те, куракансен те хавхалантармалла артистсене, режиссерсене. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем те пире парнелеҫҫӗ-ҫке, хӑйсен пултарулӑхӗпе пире те тыткӑнлаҫҫӗ-ҫке. Вот тен хӑшӗ-пӗрисем шутлаҫҫӗ, мӗн тума хальхи пурнӑҫра театр кирлӗ тесе. Халь кинона кай та пур-ҫке. Кино та курма пулать чӑнах та. Компьютерӗ те питӗ аван ӗҫлет, интернечӗ те пур. Вӑйӑсем те выляйратпӑр килтен тухмасӑрах. Йӑлтах тем те пур. Апла пулин те, пӗлетӗр-и, тӗрӗссипе каласассӑн, ҫапла енчен те чӗрӗлле, вот театрта унта сцена ҫинче артистсем чӗрӗлле выляҫҫӗ-ҫке-ха. Выляҫҫӗ анчах мар, чунӗсене уҫса кӑтартаҫҫӗ. Кӑна вара нимӗнле кино та, нимӗнле компьютер та, паллах ӗнтӗ, ылмаштараймӗ пулӗ тетӗп. Ҫапла спектакле пӑхатӑн та, акӑ вӑл ҫак самантра пулса иртет-ҫке-ха пӗтӗмпех. Таҫта ӳкерсе илнӗ япалана кӑтартмаҫҫӗ. Чӗрӗ ҫын пирӗн умра тӑрать. Ҫапла, ҫавӑнпа та вӑл уйрӑмах тыткӑнлать пуль ӗнтӗ куракансене. Чӑнах та, мӗн пулса иртет сцена ҫинче, эпир те пӗрлех пурӑнатпӑр куракансем. Эпир те пӗрлех макратпӑр, эпир те пӗрлех, пӗрлех артистсемпе савӑнатпӑр. Ҫакӑ вӑл чи пахи пуль ӗнтӗ. Ҫапла. Туссем, эпир вара пурне те, пурне те пирӗнпе пӗрле малалла ҫак паянхи темӑна театрсем пирки калаҫма, сӳтсе явма чӗнетпӗр. Ҫӗрте виҫҫӗ хумсем ҫине Тӑван радио эфирӗнче малалла хамӑр кӑларӑма тӑсӑпӑр, малалла вӑранӑпӑр, малалла илемлӗ юрӑсем итлӗпӗр. Эсир те пирӗнпе пӗрлех пуласса эпир шанатпӑр. Иререх сире вӑратакансем Вася Васин. Алена Арсентьева, ирхи салам, туссем! Сан валли ман юрӑсем, шурӑ юр ҫинчи йӗрсем, ярайман ҫырусем. Чи таса ӗмӗтсем. Ирхине кӑнтӑрла, каҫхине пурпӗрех. Яланах эп санпа ҫеҫ, ҫеҫ. Сан валли тутасем тунсӑхлаҫҫӗ вӗсем. Кӗркуннехи хурӑнне, Анкасӑрха ҫуркунне, пурпӗр милӗк пулас ҫук, мунча кӗрсе савӑнас ҫук, пурпӗр милӗк пулас ҫук, мунча кӗрсе савӑнас ҫук. Пӗрекене сар хӗрне, ана парӑр-ха сӑр енне, ан татӑр хӗр ӗмӗтне, уйӑрса ик чӗрене. Ӳснӗ ӳсмене сар хӗрне, кӗмесӗрех хӗр пӗвне, пуян тесе ҫӗнӗ кӑта, ан ҫураҫӑр ҫич юта. Пуян тесе ҫӗнӗ кӑта, ан ҫураҫӑр ҫич юта. Пӗрекене сар хӗрне, ана парӑр-ха сӑр енне, ан татӑр хӗр ӗмӗтне, уйӑрса ик чӗрене. Ӳт умӗнчи хурӑнне, анкасӑр ҫул варринче, виҫӗ мӑшӑр милӗкшӗн, виҫҫӗ мунча кӗресшӗн, виҫӗ мӑшӑр милӗкшӗн, виҫҫӗ мунча кӗресшӗн. Пӗрекене сар хӗрне, ана парӑр-ха сӑр енне, ан татӑр хӗр ӗмӗтне, уйӑрса ик чӗрене. Ӳт умӗнчи хурӑнне, касрӗҫ ячӗҫ кӗркунне, ман юратнӑ сар хӗре, вӑйпах пачӗҫ ют ҫӗре, ман юратнӑ сар хӗре, вӑйпах пачӗҫ ют ҫӗре.